inut Omphu Teronpi ahin pen kachiningri pon. Inut Omphu Teronpi Vothatlangso Punja Hidipi Serduhun Langso Sar-et Teron arong along kedodunkok keduk kesung kepho pu abirta karjulong pen pherangke abitung pen ahem an humri damlo. Labangso kahumri dam along thekloklok pen chejenso meme anpin atheke kedo kethak kave kechumove pen chenglok thenghan kachojor pen loksi arni kepethon. Anparta kedamtang MAC kilik pon along seal stamp ingbo chokpo arat pen thurpaksi ballot paper kapanghang kabor-iji pu along alangli keraidunji pu amat. Lasi alangli ahin pen kachiningri pon atengke party dhorom chepupera hamphang asong kedo-an lapen dak Dolamara constituency local MAC mate EM Prabhat Chandra Taro atum do-an bangso a-case prapjin pen nangpajok ponvek tha pusi chiningri ponlo. Lasi Omphu Teronpi alangliphan kethe keding atum do-an cherapdunpo pusi ning thedun parlo. Lapen kedamtang apor ahut sitame inut banghini atum alangliphan aso amun atum aphan chelangle pu labangso alam ke ahok kali pusi pini pherangke amei kangni pon along pen pachini ponlo. Vothatlangso pen Sukor Sing Hanse, Hamren abirta. Pherangke amei kangni pon nangkok alamthe ke neli kadokave media abitung aphan ta nangchorolo lapen nangli media atum aphan sita neli apor ateng nangchohang thek nangkhongri thek apot suri suri akardom nangpajirlo. Aphrangsi neli kesung keboi kaini abang ke do. Voiphit sita neli dak kibalo neli hem, neli so, neli mun pen sita neli ke bisikoi chedo rap ta longledet langpo atenglo ningkan hini ni, inut abang ke, dangvanpi abang ke ningkan isi rai beng an nangdodunlo. Amat alang ta Hamren osomar longle jisovet sita churidun amat dodunkoklo. Amat kaporhi, osomar ta kaporhi do, asomar ta chanpik abang phulilo. Anke neli munpi ahemaripi abang ke asomar bangpho lo, bangpho pen banghini abang ke nekat pijulo. Ja-e ton masi thilo lolo, amat kesung ta phopik nelitum. Amatsi hala nisi sok-e chepaklangpo. Mane neliphan abang ne kipu ta roredetlo neke neso nemun pen pini arni anta chosorsa ave, morsa ave, lapen chobohong ave, chori ave, mane aleng kesar pen ahoklo tema. Dak Teron arong nelipo arong lo, chevangjui sita neli longle amat sapsovet chodokhordun chom, choridun chom dokok amatsi dak nangdokoklo. Ahemaripi, ahemaripo abang ke non hempi pathirlo. Anke netum aron barim si klembomlang. Amat anke adakvanpi abang ke ha Hamren si Khura Gamra arong chedodunkoklo. Amatsi apei po theding arong. Amatsi tangka poisa abang ke nepi pepin nepun-e torde phophe sodet un-edet. Mane neli mate lam ningje un-e cancer akeso pen ta ning thurphlulo, nesomar kangdat katelo. Keklem kedam pen lo, mane sagori ave. Aphrang akesar ahut do. Amatsi home guard akam klemsi, hala Terang Ranger pensi klem rappetlo. Amat neli hem asor ke bap lone kecholong, bi lone cholong. Amat duty kedam pu ta pulongledetlo, damde pu ta pulongle, anke hem akotona dopik. Hem akotona osomar neli nat ta pinso osomar ajimi obai kethom thilo. Sose un-e pensi pasere kokhok ne thipilo. Amatsi son, ai, kedo sung-ong, pu amatsi nelitum abang dak vangjuilo. Amat sarbura abang ta neliphan operation jutdet pen amat aphrangsi ke kesar si keso ningkan kethom. Ningkan kethom si chelanglelo lapen party asor aphan ta ne sorsa si aphrang ADC ne kangtang ahut abang ke neliphan ne raplo keso ke un-e ta. Akesar aphan batai si keso ke party asor si pini sanglen pho, amane abang sanglen phli, amane abang sanglen throk, sonsi ne pibom changdunbom chobomlo. Haso pen chingthur-iklo, amat ako next keso abang ta ingthur non, non neli operation jutdet pen ne keso me pameme lang kesar abang Langjoi along ako abang kopine kevi okreng si kithi kelonglo, anchon ejun un-e thithulotlo. Amatsi asomar ta ning oilo, neli mate ne ning oilo. Amatsi non abang ke osomar ta amena achor aphan chelangreplo. Neli sita mena un-an ke chobor-i popo, ani om echo aphan ke nangtum ta nanghem do nangri do apot choklem moi chodam moi pusi chepulo. Mane prai bhak atum kachinine athema neli dak nangdo ke ningkan 13 bela. Alam abang ke aso amun ta langle, aso amun aphan ta asomar do-o pu amatsi labang ning cherengno dak. Athe eso imun pen ke chobohong ta ave, churi ta ave, chington pesar pesar ta ave, nelitum ke non pu-an ta avelang. So si pini lam klar neli nangchipidun. Klar neli media atum aphan sita nangchoningri, nangchohang, nangchopha ateng ke la-anlo lam klar neli, neli so neli mun pen chobohong ave, churi ave si. Ang pen neso nemun nanglangle pin pu ta ne pupe, neso nemun ta ne langsi neli ta rengbomlo. Kaike amat ke jodap ke ok an epi biar un-e, tangka poisa te ili mena si hem kachopoche paphrang, ili si choklem chodam paphrang. Monit atum ke kesung along chipun-e, chipu thekthepin. Eso aso tong sodet pone, ma piso tong sodet pone, lasi laso alam klar abang neli neso nemun abang pini anta, laso alam thandet pen aphi sita neso nemun thangnat ta non anta neliphan nangpupelang. Kosonsi netum nanglangledetlo pu ta nesomar nangpupelang. Kosonsi nangphan ne nepi aphan ne dang an nangpipedet ma pu alam ta non an media along alangtum theklong sita ning chekrai ta avelang. Lapulo. Athe neli le kechoklem paphrang pu ta kali. Mane athe alam pen angkung ke pudam pulote lake angton, lake Congress ta vangve, ADC ta vangve, CPIML ta vangve, kene CPA kiba ta vangve angton a-group na mane dak kachebahak ave. Mane lake Celesta Mingbochok pusi sarpi sarpo aklim kedo-an la vote mane kipi-an atum si thurpak rat pen. Lake angton. Asarthe avelo, asarlar avelo, agamra apirthe avelo mane halake Celesta Kangbo ajoine si police atum aphan ke-ot. Amatsi neli first ke police aphan cheraidun. Raidunlo neliphan ekteklo, inut banghini asarpimar neli ning nangtum chom nangtum chomsi. Nangthe amatsi neli ahok nanglitum theklonglo, non media atum ta theklongpo, Arnam kangthir. Arnam kangthir kelut atum pulote masap akesung kephovek. Lapen Arnam a-ok kevanglo pulote lake phere ong amonit aphan ta pherere. Therakji adim ta therakre. Mane Arnam kopima kevang ahutsi. Kisuman Arnam kelong atum ke akan ave, apholong ave atum ta klemdet tahai. Mane damtap damphru, katap katphru, pasimu patu pata atum sita do. Lake Arnam pharo ahirvang pulote chikheng un-e. Halaso election arni ke neliphan nang bai laplaplo, police aphan first railo, lapen bok ta arbudet bang me kekaitang apotsi, o lahai apot an an le vote apot thor nangne pu kevungdun. Vungdundet pen aphi ako apo arat pen ma chipre no chipre no pu ma rat aphan aphele amatsi. Laso abok karbutang akakot sita kevungtang apot ako aphi chiprinsi neliphan lapensi nangkoi pon helo. Bok ta chongho chevungdunlang un-edetlo rat pen ma. Anke neli kesung ko ano ni non nanglitum theklonglo hem ave rit ave media atum non nanglitum kevang sita neli ansose kachoro kaita dolo. Hem ave rit ave sita neli chobor-i pen. Non kedamji aputhak seta hidi hai chobai ta neli bap achiphu ta tangtelang. Lapen hem ta kecho bangke neli mena osomar pen akai chomathasi chobor-i bomlo kecho ani om ke ta ingti men thuri bang ve. Pinso so ta bihek lang, pinso so ta neliphan cancer keso nangse nanglang si. Ha, kahelo kachongdat dam pen non an vangvelang. Lasi kaita neli, neli ning matha ke neli phu ke arklok telo, pen neli rat aphan kachiningri kangtung ke la songjapi, songjapo do-an aphan sita ne rapdun nangji, ne chetodun nangji, lapen so case abang aputhak ke neliphan so-arlo inutvet kachoboche pulote sungpik. Lasi neliphan so-arlo chongsek long dap prangji aphansi kachiningri. Tangte labangso a case kejok dam prangji aphan tangte dak local MAC Prabhat Chandra Taro aphan nangli ahin pen pine chiningri kangtung do ma? Ahokveklo, alangli henlo dak Ramra homosti ke apotsi neliphan la Prabhat Taro neliphan jat akesung pen sita neliphan nangpajokvek nangji lapen neliphan inut aphan anke neliphan nangpasungvek nangji neli kachiningri pamelo lapen inut akai along kabhur hepin puke avepo neli isi ke alangliphan kabhur ta doji mimi. Laso kabhur pen chodiya seroi ra Karbi hiyan pura neliphan ne pajok te thekte pini penap la mo pa-an lo neli ke. Osong do-an aphan sita neli kachiningri parpiklo. Pini ko-an neli kesung jodap journey neli kachiru kan, kachiru lamso, ning cheparong lamso. Neli chor kithi ta ningkan phli velang pening. Non ansi ningkan phli plenglo. La vote kejok aningkan ke neli chor thidet pen nithom velang apadak. Ansi neli asayokje, neli somar banghini aphan chibi kangchom si ne jere dam. Neli somar nangchirudun jo. Ahok neliphan arnam ta ok dokoklo pon neli arnam chardom desi dun therak re. Pule atum ne ponlo rong asar. Ne somar aphan lang noi pu chongthur kang. Ne ong nini aphan. Neli chongthur kang. Lasi neli ko-an ne kesung keboi do. Neli chikle post ta cancer akeso pensi kithi. Neli po ta ningkan isi angbong si. Ningkan isi along pensi banghini banghini ne chikle mar ta kithi. Ne ko ne chikle mar bang throk do. Bang throk do pen ta non bang kethom velo neli tolo rangselo. Alangtum ta ko-ansi ne rap unji. Asomar akai kaporhe dolang. Ne somar ta ko-ansi ape-an bor-i unji. Lasi neliphan la bat baki akesung ke ne rap nangne neliphan ke. Non amat ke laso alo neliphan la Hamren a court along lo ningsek pidak asonte neli la-an helo kachiningrilo. Si kedo-an asongjapo asongjapi aphan ta neli kachiningripiklo lapen so-arlo atum sita KSA tangho pine, asongjapi asongjapo atum sita neli chiningri padikhrimlo. So kesung pen ne raptha. Lapen neli chor ke neli ke neli ingdeng kethom ke neli avelang. Non ingdeng apor isi ho sita neli chor abang ta bang ne kelan damtap damphru amatsi NRC ahut abang neli po atum ai koson ma NRC chobonai thekthelo. Pu amatsi NRC chobonai ahut abang ke neli chor abang sita neli po along document chetokdetlo. Neli pusi application chetokdetlo, NRC along ta pinangso chekak pusitame nelitum kachobong kachori kali. Mane alang ke Kaziranga havar pinso, mane chongdatdun asapso seta aphrang sorkar along choklem seta document abang kedolir seta. Neli chor abang koson son ane ka-iri lone mate a-section kejut lone ta neli thangta lang thekthe amatsi document abang ke non amat ke hempi si neli chibikok. Jongsi neli chor jongsi sagori ta jutjelang, mane pine lang pusitame alangli Terang sar, Terang ilitum a-area lote Madrom lo mosti alangli dak Terang Ranger pensi aphrang sagori klem rappetlo, alangli si chinipo. Halaso document pen ta thek atum ne langpi pen sita neliphan pine dolang pu sita pine sar atum sita non council dobom asar atum sita neliphan nepi ta neli kachiningri kangtunglo. Mane pinso a-document nanglangpi pen kethe kere atum ne langpi pen te neliphan sita la-an la-an dolang, asagori laso apor dolang sita alangli avedet pu sita pension apiso ke dolang pu sita nepi me. Mane neli lamthe kaningje abang chokchedet tahai ji. Artho abang operation amatsi asap a-problem do, lam pachekeng kedet ta do. Mane apor ding-ong pulote doctor atum neli kipu ke ningkan 3 angbong lam ningje longle, longle kangsamsak longle, lang kevai jo longle pusitame kecho ahormu sita araki ahormu pen an kecho longle pusitame neli tension abang dopik, neli so kethilang, neli chorthilang, neli chiklemar, neli po, non neli pai tot lunlo, lahai non neli pailo, neli pai ata ko-an neli kachiru la neli ajoine a-case pen ajoine aputhak ko-an neli hemipi amonit. Si la-ansi neli ningjelo, lapen nanglitum ko-an ma sita nangbor-iponnon, nanglitum media apitung aphan sita nangchiningri dunlo. Lapen nanglitum apor pen, ateng pen, nanglitum neli nangchopha pen kevang thek apot suri suri akardom nangpajirlo.